Parlamentu Nasionál, Deputada Olinda Guterres, sujere ba partidu CNRT no Fretilin atu harii unidade entre sira. Deputada husi bankada KHUNTO, Olinda Guterres, hato'o sujestaun ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Nia hato'o rekomendasaun ida-ne'e tanba durante ne'e membru husi bankada rua ne'e sempre hakilar malu no insulta malu. Portantu, CNRT ho Fretilin ne'e partidu boot, kompara ho partidu sira seluk, tanba ne'e tenke hatudu unidade, hamutuk lori sai povu husi halerik no preokupasaun, i luta ba povu nia direitu. Buat ne'e di'ak, fó hanoin. La'ós insulta governu, maibé buat fó hanoin. Fó hanoin, tanba ha'u mós haree foin daudaun dia 13, dia hira, foin daudaun ne'e, delegasaun ne'ebé leiu loos, dehan katak ita tenke iha unidade, ne'e ha'u apoia tebetebes. Ne'ebé agora ba oin, deklarasaun, bele deklarasaun, bele, labele kritika, mas ita-boot na'in-rua ne'e maka tenke la'o ba malu. Ami ki'ikoan sira-ne'e la iha. Dala ruma 2028 mai ami ki'ikoan sira ami-nia bikan ne'e doku. Tanba halo ita deputadu sira-ne'e. Ne'ebé ha'u nonook. Tanba ne'e mak ha'u hatete ita-boot rua ne'e, Fretilin ho CNRT ne'e. Tenke haree malu di'ak ba povu haree ema ne'e unidade duni. Hanesan mak povu ninia direitu. Povu nia preokupasaun. Povu nia halerik, ida-ne'e mak ita ko'alia. Agora ha'u kapás tebes ohin, lee ha'u rona, maibé ida-ne'e ha'u-nia di'ak, la'ós di'ak kritika governu, maibé buat ne'e hanesan fó. Antes ne'e iha reuniaun plenária loron dahuluk tinan 2026 nian, bankada Fretilin halo deklarasaun polítika ne'ebé lee sai iha Parlamentu katak, hahú iha tinan ne'e, deputadu no deputada sira tenke harii unidade hodi diskute asuntu povu nia halerik. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.